To get the mind into concentration, we have to develop our mindfulness. Sometimes you hear mindfulness being defined as simply being aware of whatever is happening. But that's not the Buddha's definition. His definition was that it's a faculty of the memory, your ability to call things to mind and keep them in mind. For instance, when you're working with the breath, you want to keep the breath in mind because it's so easy to be sitting here. Things get comfortable, things get smooth, and you just drift right off. You forget where you are, and you find yourself other places. So you want to be able to keep the breath in mind each time you breathe in, each time you breathe out. And then you want to call to mind all the different lessons you've learned from your past meditations, the lessons you've learned from reading, the lessons you've learned from listening to people talk, the lessons that are really appropriate and relevant right now. For instance, when things are uncomfortable inside, what are you going to do? The Buddha says you want to be able to breathe in and out in a way that gives rise to rapture, gives rise to pleasure. And where are you going to get the rapture? Where are you going to get the pleasure? If not from the potentials that you already have right here. So what potentials do you have? You can change the way you breathe. You can change your mental image of the breath. If you think of the breath as simply the air coming in and out through the nose, that gives a very restricted area where you could feel pleasure. But if you think about it as the energy that goes coursing throughout the body, each time you breathe in, each time you breathe out, it creates a much larger field in which you can find some pleasure. So there are things you can change here, things you can develop. That's what we're looking for, the potentials we have here. As the Buddha said, if everything we experienced right now were totally dependent on past actions or somebody else's design for the world, there'd be no way to put an end to suffering. But the fact that we're putting our experience together here right now means we can change that. And there is a path to the end of suffering. So as you're designing the present moment, as you're putting it together, it's good to be able to keep things in mind, that these possibilities are here. So explore them and make sure you stay with the breath. You can think of the breath coming in and out through all the pores. You can think of the breath coursing along the nerves. You can think of the breath starting inside, because after all, it is energy, and the energy is here in the body. Where in the body does it start when you breathe in? And if you think of it starting at different places, what effect does that have? What you're learning here is that you're going to learn through asking questions, trying new things, experimenting to see what gets results. This is in line with the Buddhist principle that the Dharma is nourished through commitment and reflection. And one of the qualities you want to have as a good meditator is your ingenuity, your ability to think up new questions, try out new ideas. Because as the Buddha said, the way you're acting right now is causing suffering. You've got to change the way you act. Then he gives you some ideas, where to look, what questions to ask. And then you want to take his ideas and run with them. It's not the case that if something doesn't appear in the Pali Canon, it's not Dhamma.
As all the Ajahns in the five forest traditions say, if it works, it's Dharma. So try to see what works for you. And then try to remember what lessons you learned. If you don't remember the lessons you learned from your past meditations, they say that there's an advantage to a beginner's mind. Well, the beginner's mind is the one that's willing to try new things. Once you've tried something new and it actually works, you don't want to forget. So this is where mindfulness keeps reminding you. You've learned these lessons before, you don't have to learn them again, just put them to use. You get better at them. This is in line with one of the images that it gives for mindfulness, which is that it's a goad. And for a lot of us, we don't live on farms anymore, and we haven't had any experience with using an animal to plow. But that's the image that the Buddha has in mind. You have a water buffalo or an ox pulling a plow. The buffalo might go off to the right, might go off to the left. You want it to go straight. So you have a goad. It's basically a long stick with a point at the end. And if the buffalo is going too far to the right, you poke it in the right to make it want to go left. If it's going too far to the left, you poke it on the left and go right. In other words, the goad is what keeps the animal on track. In the same way, mindfulness keeps you on the path. Keeps reminding you that there's work to be done here. You can't just sit here and wallow in the pleasure of the breath, wallow in the pleasure of concentration. There's work to be done. If part of that work is getting better at your concentration, then it's going to remind you, well, don't wander off. Stay focused right here, because this is where important things are happening. The problem is that sometimes they're very subtle and they happen in a way that we don't really notice. That means we have to get our concentration deeper. The more stillness you have in the mind, the more you'll be able to pick up. It's like walking into your house and seeing that there are signs, that there are mice. The question is, where are the mice? We're to be able to hear the scratching noises they make on the wall. And to do that, you have to turn off every appliance in the house. Anything that's making a hum, anything that's making a noise. Got to turn it off, turn it off, turn it off. It's only then that the very subtle sounds in the wall will be detectable. In the same way, the movements of the mind are very subtle. If you want to detect them, you have to make the mind really, really still. Get the breath energies in the body really still. You don't make them still by forcing yourself not to breathe. You just connect everything else in the body. All the energy channels in the body get connected really well. Your sense that everything is connected, everything flows easily throughout the body. And then the need you feel to pull the breath in, push the breath out gets less and less and less. Things get more and more quiet. You begin to see what your mind is doing.
when it applies a perception to something, you see precisely the moment when the perception gets applied. When you start thinking about something, talking to yourself about something, you begin to realize how many different voices there are in there because you've gotten very quiet, but alert at the same time. And the mindfulness is what tries to keep you alert. So think about it as a goat. It's a little sharp stick. It pokes you whenever you're getting lazy, whenever you're getting distracted, whenever you're getting blurred out. You need something like this to remind you. You're right here. You're doing good work. Work that's good, but you're not maybe not be doing it well, but the work is good. So get back to work. Stay on task. And when you have your mindfulness reminding you to be heedful like this, then you've got the foundation for something really good inside the mind.สติท่านเปรียบเหมือนกับประดักพวกเราไม่ใช่ชาวนาแล้วห่างจากนาห่างจากควายอาจจะไม่รู้จักประดักก็เป็นไม้ยาวๆปลายมันแหลมเขาใช้เวลาเขาเอาควายไปไถนาถ้าควายมันจะออกไปทางซ้ายกันไปก็ขวากันไปเขาเอาประดักไปจี้ฉันมันจะไปขวากันไปแล้วก็จี้ที่ข้างขวามันจะหลบแต่มันไปซ้ายกันไปแล้วก็จี้ไปทางซ้ายมันก็หลบอีกหลบกลับมาให้มันตรงเรามีสติเพื่อจะจี้ตัวเราเรานั่งภาวนาให้อยู่กับลมอย่าหนีจากลมไปโดยเฉพาะเวลาใจมันเริ่มสบายแล้วเริ่มจะสงบบ้างแล้วมันมักจะเผลอที่ท่านเรียกว่าออกจากคณิกาสมาธิคือสมาธิธรรมดาของเราท่านเข้าไปถึงอุปจาระมันจะเข้าใกล้แต่มันยังไม่ถึงองค์แห่งภาวนาตอนที่มันกำลังเข้าใกล้พอมันเริ่มสบายแล้วปล่อยมือปล่อยตีนหนีไปเลยลืมสนิทเรามาที่นี่มาทำเพื่ออะไรสติก็ค่อยจี้นี่เรามาทำเพื่อจะเกิดสมาธิขึ้นมาจะได้ปัญญาด้วยอีกอย่างหนึ่งพอมันเกิดสมาธิจริงๆบางครั้งก็ขี้เกียจอยากจะพักอยู่ตรงนั้นทั้งที่ว่าใจมันพักพอสมควรแล้วตรงนี้ต้องระวังต้องให้พอดีคือบางคนก็กลัวสมาธิพอก็เป็นสมาธิขึ้นมาก็กลัวเขาจะติดก็เลยไม่ได้ผลไม่ได้ประโยชน์จากสมาธิเราฝึกสมาธิเพื่อใช้ใจของเราก็กำลังขึ้นมาเราจะได้ใช้กำลังนั้นในการเจริญปัญญาต่อไปเพราะฉะนั้นต้องการให้มันพักเท่าไหร่ก็อยู่ที่ใจของเราถ้ามันเหนื่อยมากๆก็ให้มันพักยาวๆให้มันรวบรวมกำลังได้พอมันรวบรวมกำลังได้แล้วถึงเวลาที่จะมาพิจารณาบางทีก็พิจารณาไตรลักษณ์บางทีก็พิจารณาการ32แล้วแต่เราถนัดก็จะขุดขึ้นมาว่ามีกิเลสตัวอะไรบ้างในระหว่างนั้นสติค่อยๆจี้อีกถ้าใจไม่เป็นสมาธิมันก็จี้ให้เราอยู่ในอารมณ์พออยู่ในอารมณ์แล้วมันจี้ให้เรา
มีสัมปชัญญะความรู้ตัวอาตปะความเพียรพิจารณาความสงบของเราก็บางครั้งไม่ต้องเอาอารมณ์อื่นเอาอารมณ์สมาธินี่แหละแต่ว่าเราดูอาการของจิตว่าจิตกำลังรบกวนตัวเองยังไงบ้างทั้งที่ว่าอยู่ในสมาธิคือสมาธิมีหลายขั้นแต่ละขั้นก็สงบขึ้นสงบขึ้นพอยิ่งสงบเราจะได้รู้ได้เห็นสิ่งที่มีอยู่ในจิตใจที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมันเราจะฟังเสียงเช่นสมมติเราเข้าไปในบ้านของเราเห็นขี้หนูตรงนั้นตรงนี้แสดงว่ามีหนูอยู่ในบ้านที่ปัญหาอยู่ว่าหนูอยู่ตรงไหนเราจะฟังเสียงของมันที่อยู่ในกำแพงอยู่ในฝาเราเองต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านให้สงบทุกอย่างก็ต้องสงบแอร์ก็ต้องสงบคอมพิวเตอร์ต้องสงบเราเองก็ต้องสงบเพื่อจะได้ยินเสียงละเอียดของมันฉันได้มีกิเลสตัวไหนบ้างเราต้องทำใจของเราให้สงบก็เห็นผลของกิเลสอยู่แล้วใจเรามันทุกข์ตรงไหนบางทีเรารู้ว่าทุกข์แต่ไม่รู้สาเหตุอยู่ตรงไหนต้องทำใจของเราให้สงบอะไรก่อทุกข์ขึ้นมาถ้าใจสงบจริงๆเราจะเห็นการเคลื่อนไหวที่ละเอียดในจิตใจของเราก็สตินี้มันควบคู่กันอยู่กับความไม่ประมาททั้งสองอย่างคอยจี้อยู่เสมอเราจะพักเฉยๆก็ไม่ได้งานยังมีอยู่ที่จะต้องทำแต่เวลาที่จะทำงานนั้นเราไม่รู้มันจะนานเท่าไหร่แต่เรารู้อยู่ว่าเรามีปัจจุบันเดี๋ยวนี้พอจะทำได้แล้วก็ทำไปก็สติคอยระลึกความไม่ประมาทคอยเตือนท่านบอกว่าเวลาสร้างมรรคในจิตใจของเราสติของเราต้องวนรอบจิตใจของเราในขณะที่สร้างความดีพร้อมกับความเห็นชอบพร้อมกับความเพียรชอบทุกคนเห็นชอบก็จะบอกว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควรสติคอยระลึกอยู่เสมอเรามีหน้าที่ยังไงบ้างอะไรที่ไม่ควรเป็นสิ่งที่ควรละอะไรที่ควรเป็นสิ่งที่ควรจะเจริญมันบ่งบอกกับความเพียรชอบว่าตรงนี้ต้องละนะตรงนี้ต้องเจริญสามอย่างนี้เดินด้วยกันกสติไม่ใช่รับรู้เฉยๆบางครั้งเราบอกว่าคนนี้หมดสติเราไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น
ที่จริงถ้าจะพูดจริงๆก็ขาดสัมปชัญญะของไม่รู้ตัวสติก็ดูแล้วมันเดินด้วยกันแต่มันคนละอย่างคือสติมันเพ่ได้มิจฉาสติก็มีเขาระลึกในสิ่งที่ไม่ควรระลึกในสิ่งที่ผิดสิ่งที่ไม่ถูกสิ่งที่ไม่จริงส่วนสัมมาสติมันก็ระลึกในสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์กับจิตใจของเราในการที่จะแก้กิเลสของเราท่านเทียบอีกอย่างหนึ่งก็เป็นนายทวารเพราะมีป้อมประการที่อยู่ชายแดนมีพวกสายลับที่จะคอยแอบเข้ามานายประตูก็ต้องรู้นายทวารก็ต้องรู้ว่าใครไว้ใจได้ใครไว้ใจไม่ได้คนที่ไว้ใจได้ก็ปล่อยเข้าไปในป้อมประการได้แต่ไว้ใจไม่ได้ก็อย่าให้มันเข้าในหน้าที่ของสติที่ท่านบอกไว้ความดีที่ยังไม่สร้างกับสติก็ถ้าสติของเราเป็นใหญ่มันจะสร้างให้ได้เป็นเมื่อสร้างแล้วก็จะคอยรักษากสติก็มีหน้าที่ช่วยเราสร้างความดีละความชั่วโดยระลึกอยู่เสมอว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรดีอะไรชั่วเรียกว่าเอาความรู้เก่าของเราให้มันใช้ได้ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นสร้างสติของเราให้ดีระลึกอยู่เสมอในสิ่งที่เรารู้ตัวว่าเราควรจะระลึกความเจริญก็ต้องมาถึงเราเมื่อเจริญมาถึงเราไม่ใช่เราเฉพาะเราที่ได้ประโยชน์ใจของเราดีขึ้นมาสร้างความดีให้คนอื่นเขาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่ว่าคนที่ภาวนานี่เอาแต่ตัวรอดก็ไม่ถูกพยายามเอาเรารอดทั้งหมดทีนี้บางคนก็ไม่ยอมรอดนั่นก็ต้องปล่อยดำเรื่องของเขาในความดีอันไหนที่เราจะสร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างเพราะมันเป็นบุญเป็นกุศลท่านั้นนะมันก็เป็นบารมีธรรมของเรามันคือความดีเป็นกายเป็นของเราก่อนนี้อย่าลืมให้มันมีระลึกอยู่เสมอในหน้าที่ของสติ
Before you leave meditation, think thoughts about will. Think of whatever sense of peace or well-being you felt for the past session and dedicate it to others. Either to specific people you know are suffering right now, or living beings in all directions. May we all find peace and well-being in our hearts. ก่อนที่ออกจากภาวนาให้แผ่เมตตาให้นึกถึงความสงบสุขที่เราได้รับในระหว่างที่ภาวนาอยู่นี่อุทิศให้ผู้อื่นอุทิศแบบเจาะจงก็ได้หรืออุทิศแบบทั่วไปก็ได้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุได้รับความสงบสุขเช่นกันส่วนผลบุญกุศลที่เราได้สร้างมาถ้ามีใครรับทราบและอนุโมทนาเราก็ยินดียกให้เขาหมดบุญไม่ดีอยู่ตรงนี้ยิ่งยกให้เขาของเราก็ยิ่งมากทำให้จิตใจของเราเบิกบานกว้างใหญ่ With that thought, you can open your eyes. Any questions? Chai. Sati Sampajanya. Chai. Sampajanya. Sati ก็ระลึกได้ระลึกก็เป็นขาดสัมปชัญญะมันไม่ทั่วรู้ตัวแต่ไม่ทั่วพร้อมโยมรู้พูดอยู่กับท่านอาจารย์แล้วต้องการสุขะแต่โยมลืมตัวของโยมก็พยายามให้ใจของเรามันมีเหมือนกับว่ามีฐานที่ตั้งอยู่ในร่างกายของเราใช่มันไม่ขาดด้วยใจมันครึ่งหนึ่งจะรู้ว่ามีคณะกรรมการสัมปชัญญะใช่แต่ว่าสติกับสัมปชัญญะต้องสร้างอยู่ก็ท่านเรียกว่าอริยทรัพย์ก็จริงๆคนทำทุกอย่างเป็นอริยทรัพย์ทั้งนั้นนะก็เป็นแต่ว่าในสวรรค์นะครับเพราะก็ทรัพย์สมบัติที่เป็นมีมูลค่าก็มี7 อย่างพระเจ้าจึงเลือกสรรในคุณธรรม7 อย่างออกมาเป็นอริยทรัพย์มีถามไหมครับครับสวัสดีครับพระอาจารย์เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับเป็นภาษาอังกฤษครับ
มี4คำถามอันนี้เป็นจากเรื่อง stream entry แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาทีละอันนะครับถ้าอาจารย์จะเบรกก็กรุณาบอกนะครับคำถามแรกครับ sometimes it feels like my attention is glued to my thoughts and I cannot hold it on the breath. As soon as I move my attention to any breath sensation anywhere in the body, the attention immediately snaps back to my thoughts like a rubber band. The rubber band feels strong and thick. No amount of coming back fixes it. What else could I try? Thank you, Ajahn. Okay, what you can try in a case like that is another meditation topic that involves thinking. And that could be any of the 6 recollections. It could be any what they call the 4 guardian meditations. As long as the mind wants to think, give it something, a dharma thing to think about, until it finally decides, okay, its thinking is not nearly as interesting as being with the breath, and then it'll be able to come back. In other words, think your way to why it is a good thing to be with the breath. Okay, and the next question from the same person. There are meditation sessions where it's extremely difficult for me to find the breath. All sensations in my body I can find are watered down, so to speak, barely defined, misty, blotched of mist. It feels as if my attention cannot hold on to them, they slip. In these cases, I skip meditation entirely because I don't know what to do, but I want to not do that. Thank you, Ajahn. Okay, again, use one of those themes that involves thinking. Sometimes there's a trauma that's been associated with the body that makes it difficult to stay with the body. In which case, find some, after you've been thinking for a while about a dharma thing, then find one spot in the body, it might be in the head, any place where you feel safe and the sensations are actually clear. And you don't have to think about the whole body, just think about that one spot until you feel secure there. And then you can gradually expand your awareness into the body. Got it, Rap. So next one, same person, but on a different topic. How to deal with doubt in the teachings, and especially with my deeper doubt in my ability to discern whether the teachings are true and lead to liberation. Stream entry will dispel that doubt, but currently that doubt is preventing me to commit myself fully to the practice. I'm in a double bind I cannot find a way out of. Thank you, Ajahn. Okay, well, what you have to do is say, I'll just really give it a try. There's no way I can end my doubts unless I actually try the path. If I sit here, it's like standing on the edge of the water and say, is the water cold? Gee, I don't know. Can I stand the water? I don't know. I don't know. I don't know. You've got to stick your toe in the water. So say, okay, I'll give, I'll really dedicate myself to do this as best as I can, and then I'll learn. Last one is about the concept of stream entry. Suppose someone enters the stream and in their next lifetime, they become a human baby, forgetting all about the Dhamma. Is it possible for them to break any of the 5 precepts before they meet with the Dhamma again? Yes. That's all, Kap. Thank you so much. It's your memory of stream entry that keeps you from breaking the precepts. Is that what did you say again, Kap? Is that it's your memory of the experience of stream entry. That's what keeps you from breaking the precepts. And they still have the effect of the karma when they meet precepts, right? Yeah. ครับขอบคุณมากครับ พี่วัดครับพี่วัดขอต่อเลยนะครับ ขอบคุณมากค่ะท่านอาจารย์คะขออนุญาตถามกับนมัสการค่ะขออนุญาตถาม2คำถามคือสติในเวลาเราทำสมาธิกับสติในชีวิตประจำวัน
มันไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าถ้าว่าสิ่งที่เราระลึกในแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันในสติประจำวันเราก็ต้องระลึกถึงว่าเรามีหน้าที่ยังไงบ้างค่ะเช่นต้องทำปรุงอาหารให้ฟิลิปเขาชอบทีนี้เวลานั่งหลับตาภาวนาไม่ต้องนึกถึงฟิลิปเท่านั้น คิดถึงท่านอาจารย์ว่าจะทำอะไรให้ฉันดีคือก็ตัวสติเดียวกันหมายถึงว่าถ้าเผื่อเรานั่งสมาธิเราก็ให้ใจจิตจ่อให้เพื่อให้เอ่อใจสงบเป็นสมาธิแต่ว่าเวลาเราในชีวิตประจำวันนี่ก็คือเราพยายามรู้ตัวว่าเราจะต้องทำอะไรอย่างนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราต้องทำเรามีหน้าที่ยังไงบ้างก็ระลึกถึงหน้าที่อันนั้นค่ะแล้วก็เอ่อ แต่ทีนี้ที่ท่านอาจารย์บอกว่าเวลาเราออกจากสมาธิแล้วมาอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วให้เราจับนั่นนะฮะจับอยู่คืออย่าปล่อยไปอันเนี้ยมันหมายถึงมันคือถ้าหากเวลาเรางานของเราทำอย่างเราทำความสะอาดในบ้านเราทำอะไรที่ไม่ต้องใช้สมองอะไรมากๆแล้วก็พยายามระลึกถึงลมในตัวของเราธาตุลมในตัวของเราคือทำงานไปด้วยแล้วก็นึกถึงลมไปด้วยใช่อืมค่ะเออทีนี้ข้อสองค่ะเกี่ยวกับการเอ่อุปสมบท เอ่อคือคนที่ไปร่วมพิธีได้กับคนที่ไม่ได้ไปแต่ว่าส่งปัจจัยไปช่วยแล้วก็อนุโมทนากับผู้ที่บวชเนี่ยค่ะมันคือคนที่ไปเนี่ยจะได้บุญมากกว่าคนที่ไม่ได้ไปหรือเปล่า ไม่แน่นะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าไปหรือไม่ไปมันอยู่ที่จิตใจของเราต่างหากเพราะว่าถ้าไปเนี่ยมันแน่นอนที่ว่าเราปลื้มปิติกับคือมันได้ความยินดีตอนนั้นเลยหมายถึงว่าเราไปอยู่ในเหตุการณ์แล้วเราก็คืออนุโมทนาคนที่เขาสละชีวิตฆราวาสแล้วก็ไปบวชเป็นพระอันเนี้ยหมายถึงว่าแต่ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็คือมันก็อาจจะได้แต่ว่ามันไม่เหมือนกับถ้าเราไปจริงบางที่คนที่ไปเขาใจไม่ได้จอดจองที่บนก็มี ๆมีเหรอฮะก็มีผู้คือชายคนนั้นได้แต่ไป ดูไอ้ผู้หญิงคนนั้นสวยคนนี้มาสวยนะ คือไปร่วมแต่ว่าไม่ได้จิตใจไม่ได้อนุโมในทนาเรื่องจะเทียบว่านายบุญได้บุญมากกว่ามันรู้จะไปวัดตรงไหนได้บุญกี่คะแนนมันก็ไม่มีคะแนน ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การทำไมเราถึงต้องโหหิวด้วยหมายถึงว่าเราเชิญเทวดาให้มาร่วมอนุโมทนาหรืออะไรครับเป็นแบบบางคนบางที่เทวดาเข้ามาดูว่าชีวิตของเราเป็นยังไงก็สงสารเราขึ้นมาบางที่เขาฝันก็มีอะไรนะคะขอโทษบางที่เขาเห็นเรานึกถึงเขาก็ยินดีว่าเราไม่ลืมเขาอ๋อค่ะบางทีอาจจะเข้าฝันก็ได้ ทีนี้คนที่นำโหหิวเนี่ยจะได้เกิดไปเป็นนางฟ้าไหมครับ ไม่ได้ยินนะ คนที่นำหัวยิ้วครับคนที่นำนี่จะได้เกิดเป็นนางฟ้าไหมครับ มันถึงคนแหล่แล้วฮะ ใช่ไม่ทั้งแหล่ทั้งโหหิวเพราะก็ต้องมีคนนำใช่ไหมมันถึงจะมีคนตามอย่างเงี้ยแบบเทวดาคงชาติหน้าคุณได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าไปโหหิวให้เทวดาฟัง โอ้ยมันเรื่องมันมากกว่านั้นพี่เป็นตัวทำบุญครั้งสองครั้งมันไม่เคยเป็นเทวดาหรอก
มันอยู่ที่สภาพจิตใจในระหว่างที่ตายด้วยนะนั่นสำคัญมากค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ประเพณีอย่างเดียวว่ามันจะต้องมีความหมายลึกซึ้งมากกว่านั้น ก็ที่ถามบางดูสิ่งบางอย่า ว่างที่เราทำอยู่เป็นพิธีไม่ทราบความหมายแต่มันค่ะสนุกดีอาจจะเป็นใช่ถ้าไม่มีโหหิวไม่สนุกขอบพระคุณค่ะ Any other questions กับนักศึกษาอาจารย์ค่ะมีคำถามค่ะเกี่ยวกับหลักของการพิจารณาธรรมะวิจยะอันนั้นอาทิตย์หน้าอ่านล่วงหน้าค่ะมีถามอาจารย์ว่าถ้าเวลาเราดูลมหายใจไปสักพักหนึ่งแล้วถ้ามีใจมันเกิดแล้วเราไปดูดินน้ำลมไฟได้แล้วดูไปแล้วจะดีต่อก็ดูธาตุแต่ละอย่างสมมติว่าเราดูธาตุไฟดูในตัวของเราธาตุไฟมันแรงที่สุดตรงไหนแล้วเพ่งอยู่ตรงนั้นดูสิมันจะร้อนแค่ไหนถ้ามันร้อนแล้วก็นะครับความร้อนนั่นก็แผ่ทั่วตัวที่ไหนก็ร้อนเกินไปไม่ชอบก็เอานึกถึงธาตุน้ำจุดไหนในร่างกายของเรามันเย็นกว่าเพื่อนแล้วก็เพ่งอยู่ตรงนั้นเอาความเย็นนั้นแผ่ทั่วตัวธาตุเด่นก็เหมือนกันทีนี้พอเล่นธาตุแบบนี้ก็ผสมกันรู้สึกให้มันรู้สึกว่าพอดีไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปเราจะได้หากให้มันดูที่มันสมดุลนั้นเราจะได้เห็นถึงอำนาจของสัญญาของเราว่าสัญญาพอมีสัญญาของธาตุอันนั้นมันก็ทำให้ธาตุอันนั้นมันปรากฏขึ้นมาก็ได้ความรู้เรื่องสัญญาจากนั้นก็นึกถึงว่าทางว่าในตัวของเรามันมีธาตุทั้งสี่มันสมดุลแล้วความรู้สึกในตัวของเราลมก็จะอ่อนลงไปจนรู้สึกว่าลมไม่เข้าไม่ออกก็อยู่ตรงนั้นจะทำยังไงได้ก็กลับมาจะบอกต่อ Anything else? Okay.